Kita surat Kristus.
Shalom, selamat hari Minggu Madi Tasudena. Tabuk kama permingota, marede mahita. Mari hite-hite guarni de Bapa Ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia na tomo palangit do tanoon. Amin. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, idama au, apalah au sadiri usau-usau sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida. Songon pangulini parmahan di paunguan naga ganupari. Uju di tengah-tengah ni biru-biru na akka na mapari ibana. Suang songoni au mangului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Naso marmula naso marujung di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesaani dosa hatigoran dot hanguluan saleleng ni leleng na dihami. Asi maroham lehon mai dihami. Saya sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite tondim. Asa hululi hami pangurupion siakko meloro pangujunan tuhami. Saya pahot marohanami asa tumpor sehami di hatam dohot di bagam asa jupak kami hasonangan saleleng nilelengna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangimun hamu mapatik ni debata di mingguan imasian patik palimahon. Patik palimahon.
Ikon pasangapon mundo naturasmu asa martuaho jala leleng mangulu ditano ni lehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatani ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta dohot mida akarajata rodi akana tua-tua dang jadi parwata rimasna sida ikon patundo hita jala ikon holong rohata tunasida si uluan do nasida jala si subuton do rohana rap manggido mahita marap manggido gugu mahita siat tuhata dewa ale Tuhan debata sai pargugu mehami lau mangulan humbat patikmi amin. Tatopo tima dosata. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar parasi jala partahuk niroha jalan nabasar doho saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sama sude dosa nami dang adong na pasangapon hamiduk koni asini roham hatigoran na pinatupani anakmu do na pasangapon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi kima baga-baga taringot hasesane dosa. Satokin dohu tadi koko alai papungu-punguhku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tanggan di papiar ni murukku utabunihon bohiku satokin marodopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho nina Jahoba si paluaho. Sangapon ma di batana di kijang. Amin. Sai rope haba
Bagaimana hata ni debata turpuk ni hari mingguon ima dianet sian Markus 4 ayat 35 sahatu 40 sada. Songonon ma didok bisi. Jadi laos dina sadari dung bot ari di dogma Tuhan nasida beta marparoma hita tu beribaan. Jadi di palo nasida ma natoropi di jakon ma ibana songoni tu bagasan parawi jala adong dope akka parau na asing kudur dohot nasida. Dungi masa na haba-haba na gogo situ tu. Jadi disapakom ma akka galubangi tu bagas parawi. Maradu digohi parawi. Namodom do anggo ibana di atas halang gunung sada. Tertukang di pudi-pudi ni parawi. Gabi disungguli nasida nama ibana di dogma tu ibana. Ale guru dang disarihon roham hita mago. Jadi hehema imana kona hata ma alugui dibayan di dogma tu tawi. Sip maho so. Jadi so ma alugui jala menak situ tu ma. Laos di dogma tu nasida. Buasa songoni biar rohamuna. Dia do umbahen naso ada hapor siamu diau dihamu. Jadi hata hutan situ tu ma nasida jala masih pandohan ma. Hak dia doon. Guru dokna do HP alogoro ditawi. Di masa na martua do akan atumangion hata debata jalana upiopsa. Amin.
tidakon maha porsertai, songona hina tidakon ni dongan sa porsian di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsian di bata Jehova, ido ama parbubus nasa hatu dosa, nato palangi dotano. Au porsian di Yesus Kristus, anak di bata Jehova, nasa sajai, imana tindubuan si Maria, nagabi-gabian siyang pandi parbadia, andora soha bubuhan. Ido tuhata na tumaw mernit di pamuman ni Silatus na matatapai lalu igana di hau pinarsila na tua tu banua toru domitano na mulak manguru di hari patuhon na manai ke surgo lau bumbu sesiamu ni di batara Jehova amanai pargo na soha tu dosani isi mai banat pai mamulak sego putanoon mau nyarak na mangulu do na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada kuliah nabadia, kuliah apa paniha Kristen akan nabadia, do diha sesami dosa, do diha kain namando, mulak mau mulus sebut daging nihak mau mate, do diha muluan nasaras sedang. Shalom, selamat hari Minggu Ma'aman, Inang, Dohot, Aka, Yanak Pengami, Naposo Bulung. Selamat datang juga untuk jemaat yang baru datang di HKBP Reformanda pada saat ini. Selamat datang kepada Inang, Pendeta Deborah Purada Sinaga, Master Teologia, Kepala Departemen Diakonia HKBP dari PA Raja, dan yang akan berkhotbah pada ibadah kita saat ini. Kita lihat beberapa warta jemaat kita dalam minggu ini. Poin yang pertama adalah nama minggu kita, minggu keempat Dung Trinitatis. Topik jauh-jauh tu Jehovah di hagogotan nasidai, berseru kepada Allah dalam kesesakan. Poin 3, ibadah Minggu 30 Juni 2024, Jubileum 125 tahun Sending HKBP. Kita akan melayankan ibadah pukul 07.30 WIB dan jam 10 WIB. Gereja kita akan melayankan. Poin 4, persembahan Minggu 23 Juni, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus dana pendukung program dan anggaran 2024. Poin yang ketujuh, seksi sekolah minggu. Sekolah minggu liburan pada hari Sabtu Minggu 6 sampai tanggal 7 Juli 2024 bertempat di Grand Nirwana Lembang, Jalan Anggrek nomor 38 Cikole Lembang. Akan dilaksanakan kegiatan sekolah minggu liburan. Kegiatan berupa ibadah, games, dan keakraban ASM, GSM, dan orang tua sekolah minggu. Pendaftaran sekolah minggu liburan bisa diakses melalui link yang tertera di warta jemaat kita atau melalui guru sekolah minggu. Seluruh ASM, orang tua, dan guru sekolah minggu diharapkan untuk mengikutinya. Dan pada saat ini kita akan menayangkan video dari sekolah minggu. Silahkan tim IT. Shalom Mamang dan Inang, shalom adik-adik. Sekolah minggu liburan 2024 akan kembali dilaksanakan loh. Yuk kita lihat apa aja sih keseruannya.
Tema tahun ini diambil dari bertumbuh, berbuah, dan berdampak. Diambil dari Galatia 5 ayat 22 sampai 23. Lokasinya di mana, Kak? Lokasinya ada di Grand Hotel Nirwana Lembang, Jalan Anggrek nomor 38 Cikole Lembang. Catat tanggalnya ya, kita akan sekolah minggu liburan di hari Sabtu sampai Minggu, tanggal 6 sampai 7 Juli 2024 loh adik-adik. Apa aja sih Kak keseruannya di sana? Keseruannya nanti di sana kita akan ada ibadah sekolah minggu, ada games keluarga, barbecue, parenting orang tua, refleksi firman Tuhan, games kolam renang, dan yang paling seru, api unggun. Biaya pendaftarannya berapa, Kak? Untuk biaya pendaftaran sebesar 150.000 per keluarga. Biaya pendaftaran bisa Manginang serahkan secara cash ke bendahara SML atau titip ke guru sekolah minggu atau bisa ditransfer ke rekening yang ada di video ini. Aku mau daftar, Kak. Gimana caranya? Manginang dan adik-adik bisa mendaftar melalui link Google Form yang ada di bawah video ini ya. Selain itu, kamu juga bisa daftarkan diri melalui guru sekolah minggu kamu. Sekolah Minggu Liburan 2024, bertumbuh, berbuah, berdampak. Sampai jumpa di SML 2024. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Kita 7.7b, pembagian ibadah sekolah minggu. Mulai hari Minggu 21 Juli 2024, sekolah minggu akan melakukan pemisahan ibadah menjadi 2 kelompok, yaitu kelompok balita 0 tahun sampai kelas 6 SD 11 tahun dan kelompok kelas 1 sampai kelas 3 SMP usia 12 sampai 15 tahun. Poin 8, pertanyaan sektor gabungan. Hari Jumat tanggal 28 Juni tahun 2024 bertempat di gereja akan dilaksanakan pertanyaan sektor gabungan. Yang menjadi tuan rumah adalah sektor gabungan sektor Mabalsel Team. Dimohon kita untuk menghadirinya. Yang B, Reformanda Besar Bersih Sehat Rapi. Pada hari Sabtu 29 Juni 2024 mulai pukul 09 WIB bertempat di gereja, seksi sending akan melaksanakan kegiatan Reformanda Besar Bersih Sehat Rapi. Gotong royong membersihkan gereja dan lingkungan sekitar. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Pesta puncak perayaan bulan sending malam puji-pujian. Pada hari Minggu 30 Juni 2024 di ibadah pukul 17 WIB, gereja kita akan melaksanakan pesta puncak perayaan bulan sending Jubileum 125 tahun berupa malam puji-pujian. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Dan paduan suara yang melayani dalam malam puji-pujian tersebut adalah tim Festival Paduan Suara Perempuan, Kor Ama, Anak Sekolah Minggu, Paduan Suara Skoci, Paduan Suara Glorious, dan Paduan Suara Wanita Abigail, dan solo adalah Kristi Pasaribu, dan NHKBP Bandung Reformanda dan Kor Gabungan. Yang membawa renungan adalah Inang Pendeta Marieta Boru Simajunta. Kemudian pencarian dana zending HKBP oleh HKBP Resort Menteng. Pada saat ini dalam rangka Jubileum 125 tahun zending HKBP, Panitia Jubileum 125 tahun zending HKBP diwakili oleh HKBP Resort Menteng akan dan telah membuka stand penjualan merchandise berupa cindera mata. Penjualan merchandise tersebut bertujuan agar mendukung acara Pesta Jubileum 125 tahun Zending yang diadakan di Pematang Siantar dan sekaligus menghimpun dana pengiriman 12 orang misionaris HKBP ke benua Afrika. Jemaat dimohon untuk mendukung pencarian dana
Dan penjualan merchandise sinar mata tersebut boleh nanti kita setelah ibadah boleh untuk mengambilnya. Poin yang ke-13, ucapan selamat ulang tahun. Di sini ada 20 orang Bapak, Ibu, dan Naposo yang berulang tahun. Kalau ada hadir boleh berdiri, silahkan. Oh iya. Ya. Para haladu HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 17 sampai tanggal 23 Juni 2024. Sebagai kado untuk yang berulang tahun, firman Tuhan tertulis dalam 1 Korintus 1 ayat 5. Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dan segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. Ainaung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai di sandok hatai nang di sude pangatusion. Selamat ulang tahun Amang, silahkan untuk duduk kembali. Poin yang 15 adalah berita keuangan. Total penerimaan keseluruhan Rp27.609.008, terdiri dari untuk huria Rp14.357.500, untuk sentralisasi Rp9.047.500, dan untuk pembangunan Rp2.204.800, dan lain-lain 2 juta. Terima kasih warta jemaat kita, Tuhan memberkati. Tetapi kita akan melihat video jending. Silahkan IT. Horas, 2 video terdahulu kita telah melihat sejarah zending ke Tanah Batak, sehingga kabar keselamatan itu sampai pada kita dan kita telah menerima Yesus sebagai juru selamat kita. Dan di video kedua diceritakan bagaimana Roh Kudus menggerakkan bangsa Batak untuk kemudian antusias untuk menjadi pekabar-pekabar Injil melalui terbentuknya Pardonganan Misian Batak yang kemudian berganti nama menjadi Zending Batak dan akhirnya menjadi Zending HKBP. Di video kali ini kita HKBP Bandung Reformanda akan mereview kembali perjalanan pelayanan Zending di gereja kita selama 13 tahun ini. Yang pertama terbentuk adalah sahabat doa pagi dan sahabat doa sore di tahun 2011 hingga saat ini. Kegiatan ini rutin dilaksanakan setiap hari Senin. Tim sahabat doa ini yang setia mendoakan segala hal pergumulan-pergumulan di gereja kita. Kemudian di tahun 2019 seksi Zending juga membuat kegiatan yang berhubungan dengan doa, yaitu ibadah doa bulanan sekali sebulan. Seksi Zending berikutnya juga melakukan pelayanan di lembaga pemasyarakatan. Kunjungan ke lembaga pemasyarakatan selama ini dilakukan sudah 4 kali. Yang pertama di tahun 2014. Tanggal 11 April 2014, seksi Zending bersama dengan PSUI Abigail mengadakan kunjungan dan pelayanan di Lapas Wanita Sukamiskin. Dan kemudian di tanggal 9 Agustus 2014 juga, seksi Zending juga melaksanakan kebaktian yang dipimpin oleh Pendeta Saud Sirait di Lapas Pria Sukamiskin. Di tahun 2016, tepatnya 17 Oktober, seksi Zending kembali melayani Lapas Bale Endah kelas 2A, Lapas khusus narkoba. Saat itu kita mengadakan konseling dan pemeriksaan kesehatan. Di tahun 2021,
tanggal 5 Juni 2021, walaupun dalam keadaan suasana PPKM COVID-19, Seksi Jending tetap melaksanakan pelayanan ke Lembaga Pemasyarakatan kelas 1A Kebonwan. Pelayanan ke panti-panti sosial. Di tahun 2012, tanggal 15 November, Seksi Jending mengadakan pelayanan ke Panti Jompo Werda Cibeber Cimahi. Tahun 2016, Seksi Jending mengadakan pelayanan di Pusat Rehabilitasi Narkoba BNN di daerah Pacet Cianjur, bekerja sama dengan Seksi Kesehatan Dewan Diakoni dan juga kategorial. Rombongan gereja kita berjumlah 35 orang, dipimpin Pendeta Darwin Siombing, dan mengadakan pelayanan konseling serta pemeriksaan kesehatan. Tahun 2017, Seksi Jending mengadakan perayaan Natal dan berbagi kasih ke Panti Sosial Bina Netra Wiyata Guna di Jalan Pajajaran, Bandung. Kita mengadakan perjamuan kasih dan memberikan bingkisan ke 170 penyandang tunanetra, baik yang beragama Kristen maupun tidak. Kemudian tahun 2020, tepatnya 26 Januari 2020, juga dilakukan pelayanan ibadah minggu ke Badan Narkotika Nasional yang dipimpin oleh Pendeta OTP Huta Barat dan diikuti oleh Naposobun kita. Seksi Jending juga pernah melakukan pelayanan ke anak jalanan di tahun 2016. Yang pertama tanggal 16 April 2016 memberikan paket makanan, renungan rohani, dan juga mendengarkan pergumulan hidup anak jalanan di sekitar gereja kita. Kemudian tanggal 17 Desember 2016 kita berbagi kasih kepada anak jalanan dan gelandangan di sekitar Ciberem, Cibeber, Cimahi yang dipimpin Pendeta Erwin Marpal. Tahun 2015, tanggal 12 September 2015, Seksi Jending kita pada saat itu yang dipimpin oleh Nyonya Kristiati Borumanik mengadakan kebaktian kebangunan rohani atau KKR dengan pembicara Pendeta Sukanto Limbong dan worship leader Mawar Simorangkir dengan tema Sian Dia Lao Tudia. Kemudian tahun 2017, tanggal 18 sampai 19 Agustus, Seksi Jending mengadakan pelayanan evangelisasi dan pengobatan gratis ke Desa Parhitian, Tobasa. Tim kita yang ke sana berjumlah 15 orang, dipimpin Pendeta Horas Pakpahan dan Ketua Seksi Jending pada saat itu yaitu Nyonya Situa Pangaribuan Boru Sinaga. Tugas utama dari Seksi Jending berdasarkan aturan peraturan HKBP adalah melaksanakan pemberitaan Injil baik di dalam HKBP maupun keluar HKBP. Atas prakarsa dari Ketua Seksi Jending pada saat itu Situa SM Silaen dan Pendeta OTP Huta Barat, maka Seksi Jending memutuskan melaksanakan pemberitaan Injil melalui radio bekerja sama dengan Radio Maestro dan dinamakan Renungan Simeon. Pada awalnya di tahun 2021, Renungan Simeon adalah program dari pelayanan sektor 12 RAP. Baru pada tahun 2022, Renungan Simeon menjadi program Seksi Jending HKBP Bandung Reformanda sampai sekarang. Selain oleh Seksi Jending, ada juga program atau pelayanan Jending yang dilakukan oleh kepanitiaan. Tahun 2019 adalah tahun para sini rohawan. Panitia tahun para sini rohawan HKBP Bandung Reformanda yang dipimpin oleh Lukman Dolok Saribu bekerja sama dengan ketiga dewan di gereja kita. Puncak pelayanan panitia tahun para sini rohawan adalah tanggal 27 Oktober kunjungan dan ibadah bersama di HKBP Panamean serta penyerahan bantuan dana untuk renovasi gereja dan pembuatan pendidikan anak
usia dini atau PAUD di HKBP Panamean. HKBP Panamean saat itu hanya berjumlah 7 kakak karena sebagian besar penduduk desa di sekitar gereja tersebut penganut aliran kepercayaan Parmalim. Lalu besoknya tanggal 28 Oktober 2019, panitia juga melakukan penyerahan bantuan dana untuk pembelian alat transportasi untuk mendukung Jending HKBP. Penyerahan dilakukan di kantor Jending di Pematang Siantar yang langsung diserahkan kepada Kepala Biro Jending saat itu, Pendeta Antoni Marpau. Demikianlah sebagian pelayanan Jending HKBP Bandung Reformanda di usianya yang ke-13 tahun. Semoga semangat berjending seluruh jemaat semakin berkobar dan bersinar. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Terima kasih. Jending berkobar dan bersinar. Mulia. Solum nagok galumbangi, mamolus laut kabidangi, sandok lugahon lugahon solumi, salpuhon magalumbangi, Tamtul labuhani, nadau dope di pasiri, unang mandele rohami, sanduk lugahon solumi, salpuhon magalumbangi. Lugahon Tuhan mudongan mi Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imam mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata turpuk jamita di minggu popat tondung Trinitatis ima sian pesalmen 107 mamukamai sian ayat 20 tolu sahatu ayat 32 songonon ma tarsurat disi. Aka natuat marparau tu laut, aka namar boniaga tu aka laut bolon. Di ida nasidama aka jadi-jadian ni Jahoba, dohot halongangan, aka na binahenna di bagasan lung. Dungi makuling ma ibana, jadi hehe ma haba-haba, gabelam tibo ma aka galumbang nai. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tua kalung, malala maroha nasida di bahen hinamago. Morordo akka nasida, jala lalo-lalo, songon parmabuk, jala tarbodjut do sude habisuhon nasida. Dungi jow-jow manasida tu Jahoba, di hagogoon nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasohot ma haba-habai
gabe mardemak, soma dohot akka galumbang nasidai. Jadi marlas ni roha masida ala nongso akai. Dungi ditogihon iban nama nasida, tumuara lomoni roha nasida. Ikon pujon nasida majahoba alani asini rohana dohot halongangan akka nabinahenai tu jolma manusia. Jala patibulon nasida ibana di bagasan luhutan di bangsoi. Jala pujion nasida ibana di luhutan di akka situa. Ido yang go sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nunga piga hali au marminggu tiki amang Pandita Darwin si Hombing songoni nang sebelumna songoni nang dung amang Burhan Sianturi ima ditiki adong ima ulaun festival tahun kesehatian. Alani adong dope na manandaau, jala godang dope naso manandaau. Asa di dia hita pajupang, boy hita masih sisean. Alani hupatadahon ma muse diriku tu tonga tongata. Ya ahu Pandita Deborah Purada Boru Sinaga. Adong do marga dot boru sinaga dison asing ni amang dupen sinaga. Godang do moliate. O nama ulang tahun nak kaning ate. Moliate selamat ulang tahun ma itokku. Gajang mau murate. Dot sude nama ulang tahun. Jalan nama nubuhon au boru lumban tobing. Moliate godang. Nunga marha sohotan na mangalap au amang au guuno marulitua si manjuntak adong si manjuntak dison godang dua te moliate ma edakku. Jadi di basa-bason debata tuhami dua dak danak boru na parjolo tobako sihar hot maida uno si manjuntak tingkat 2 ma di Universitas Negeri Surakarta bidang arsitektur. Jala napaduahon baru dope masuk tu Universitas Negeri Surakarta bidang ilmu administrasi negara. Jala tarbarita do anggo HKBP Bandung Reformandaon. Kreatif halakna na burju mardiakonia na kaning nungatung mace godang ulaon zending muna di 10 tolu tahun HKBP Bandung Reformanda tarlumo bihamu manupahi rencana ulang tahun zending 125 tahun di tanggal 30 Juni di 20 Juni ima renovasi rumah biro zending HKBP Idora rumah dinas ni HKBP natung macai balga mulai tema jalan nakaning huida adong merchandise laho manupahi tong ulon zending paborhaton 12 misionaris tu Afrika ima tu Tanzania, Dar es Salaam, tu Rwanda, songoni nang tu Botswana. Anggo opwi mendampingi ima pitu halak dora narotu Dar es Salaam. Dungi amang kadep Marturia, rap dohot kepala biro zending amang Pandita Hotman, tu Rwanda, tolu halak jala au 2 halak tu Botswana. Mulia tema amang inang di panupahionmu di ulon sending ala memang dihilala HKBP do tandani parbueni Venice Mission Gesellschaft
na marguar nuaing United Evangelical Mission dung mengalami internalisasi tandani nong marparbue HKBP diutus ma 12 halak misionaris tu Afrika onom bawa onom boru mulai tanggal 3 tusia Juli na mendampingi alena asingi tinggal masa tahun 3 tahun manang seumur hidup. Lomoni rohana sida ma molo lomo rohana nasida disi batong do ikon pabor hatota. Jala anggo balanjo nasida amang inang sian sentralisasi keuangan di HKBP do. Jadi dang pola mabiar Afrika Holland na di paradena sida ima rumah tinggal songoni nang listrik air songoni nang transportasi ima nasida ale anggo HKBP ima tiket pesawat uang kantong balanjo dohot lana asing. Jala mau lihat matong di HKBP Bandung Reformanda di ulon sentralisasi keuangan terus donakok ate tanggung jawab muna las doroa muna molo nakok tanggung jawab muna ganup bulan sian 46 juta nuai nga 56 juta ini parbueni zending di hati amanginang anggo sentralisasi 50 tahun nong salpu nunga dihatahon ale nuaing ma terrealisasi luar biasa. Termasuk salah satu ulaon laho manupahi orang dengan gangguan jiwa teh. Termasuk do ulon pakobasyon nami disi. Jala amang Christian Lasroha tong do manupahi belkaka songoni nang amu amang inang luar biasa do. Ulaon pakobasyon muna di diakonia di sending songoni nang di kategorial idobain gabe tiruan teladan hamu di Bandung Reformandaon. Mulia tema di pasu-pasu tu hatama sudena ni hobasan muna di leon hai pason dohot pasu-pasu namar lopit ganda. Mulia te di debata di Sinode Godang 2000 walu tarpilit au gabe pareses paropuan pertama mangula di AKBP distrik saplonam hubang abisaran berkedudukan di Siborong-borong. Adong par Siborong-borong di son. Muliate inang amang, muliate. Tarpilit mamuse di 2012 gabe pareses di distrik Pitu Samosir berkedudukan di Pangururan. Adong par Samosir inang situ orang tak pewarta jemata dia. Iya nang ya sian Samosir muliate nang. Jadi di Sinode Godang ono plutolu tarpilit mau gabe kepala departemen diakonia HKBP Rapdot inang Pandita Dr. Ana Vera Pangaribuan sebagai kepala departemen Marturia. Jadi 2 ma siana 5 pimpinan di AKBP Paropuan. Totu keadilan kesetaraan gender termasuk salah satu Parbueni Barita Nauli na binuatoni OP Poru Suryatana Parjolo Pandita Dr. Ingwer Ludwig no mention nunga marparbue. Tarpilit mamuse di Sinode Godang ono prima gabe kepala departemen diakonia periode paduahon. Ala nunga mentok dang be boy gabe kadep diakonia teh. Tung pe boy gabe marturia dohot koinonia alai tangnya kok kamu mamang inang sehat au tarpilit mamusiau go to the next level gabe calon sekretaris jenderal perempuan pertama di AKBP. Las dorohani hamu aka ama luar biasa Bandung Reformanda. Betul-betul pembaharuan perubahan memang sudah dimulai di sini puluhan tahun nong salpu. Jadi haroro nami dison alani pesta pernikahan ni amang anak ni boru ni Inang Keti ketua PPD dohot amang Situa Rizal Kuta Barat kemarin di Bandung Barat dungi di Universal idobain pajupang hami amang inang rodo hami sian kantor pusat AKBP di son
Ibu Sekretaris Khusus Kepala Departemen Diakonia Ibu Pandita Beatrice Manurung STH MPDK Jongjong Ma Inangku Naburju. Iya, mulia tema. Jala dohot do si boru naneng masuk Universitas Negeri Surabaya. Minami Purnama Gom Uno Jongjong Ma boru. Dohot do muse dohot keponakaku Josephine Sinaga di logistik di sini ya, Universitas di Bandung. Jadi mulia tema diamu amanginang naburjudo pandita tak Pandita Burhan songoninang amang Pandita Erhan tangyakon ma asaunang besudat gabe pareses dia KBP di Desemberon ala neng parsidot imana diarak-arakan sino di godang HKBP dang kampanye alai ditangyakon mate amanginang kusip-kusip pumayate. Jadi sahat mata besian OP Poru Surya Kristen Batak Protestan amang Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Kononia, Kepala Departemen Marturia Songoninang Hami, Kepala Departemen Diakonia Horasma Dihita Saluhutna. Ngoluni hala Kristen ima ngoluna berpesalmen, ngoluna bermasbur. Masa pelas niroha alane masuk perguruan tinggi anakon naik kelas neng masuk tuteka paut akapaho puta mamongoti bagas naik baru naik pangkat marpesal mendo nasida suang songoni molo masa arsak niroha isarani borhat na ita taholongi mandapoton tu hatta suang songoni banjir bandang songona di si hotang si mangulape bakara di Padang terakhir di Bukit Tinggi suang songoni kebakaran di Tarutung tongdo ikon marpesalmen ima ngoluni hala Kristen Batak nakaning macai ulido kormunai inang moliate godang ma songona terangkat tondiku tuban wagicang songoni dora aka punguan korna singate ala holan sadado sadarion alanido di bagasan turpukta marlas niroha parpesalmen ala bui mengisahkan para pelaut na mengarungi lautan luas marhite na mencari nafkah isarani borhat nasida tu Ambon berdagang rempah-rempah na dibutuhkan tu berbagai negara suang songoni tarbarita do paropuan ni halak Batak di puluhan tonong salpu nunga marbroker aka inata luar biasa. Dulu masih dengan kendaraan laut tentu berbulan-bulan di lautan aka inata marbroker berekonomi asabui paborhaton iyan akonna tu parsikolahan sopola marsedan sopola marberian asal ma sikola geleki alai pos dorohani aka amata paborhaton inatana berbulan-bulan marbroker ala memang hapos sando inatai tungpe di leon kesempatan berekonomi berdagang pos rohani amata dihapors yaon na pinasahat ni amata dipake inata sadenggan-dengganna berarti dihobasi rumah tanggai marhite aka amata tanaburju marhite aka anak kota naburju berarti paropuan na barani do dang pola marpikir songon dia maanon molo ganas lauti karena ada suami yang setia mendoakan ada anak yang setia mendoakan sesungguh-sungguhnya amang inang manusia dada makhluk na mampu hidup di laut
Di lautan na macay bidang bagasna jala luas. Sudi aktivitas ni jolma semata holan boi diulahon di bagasan kapal. Di luar kapal dang boi mangula jala mangulu jolmai pasti matedo. Alanido sehebat-hebat na jolma berenang dang boi jolmai mangolu jala mangula di bagasan lauti. Unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Laut na macay bidangi jala tenang. Songon panopau ni debata. Natung macay uli. Songon si lehon-lehon ni debata. Na menyimpan kekuatan na macay dasat. Naso boi dilawan jolmai. Ala dibalik ni huaso ni debata. Asi ni rohan ni debata alami tersimpan. Kekuatan natung macai balga na tiba-tiba boy menimbulkan bencana di ngoluni jolma. Di saat kita berhadapan tu kekuatan alam na macai bagasi jolmai sadiri dan mampu mangulahon agia AHP lopaluahon dirina sebagai satu-satunya jalan keluar. Holan mangasahon hagogoon ni debata. Songon nataida di Pesalmen 107 ayat 20 Dungi jojo manasida tu Jahoba di hagogotan nasidai. Jadi di paharuar ibana nasida sian hasosaan nasidai. Alanido debatado hagogotai. Unguana hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan pardalanan ni ngoluta siganup ari. Songon halak na porsia di debata hita. Molo jauh-jauh hita tu debata. Sai tangi hononi Jahoba. Jala patupon nado dalan haluar. Asa malua sian hagogotan. Malua sian kekhawatiran. Secara lambat laun. Tofan badai ipe redado. Dakea amang inang tadi kono ni di bata hita molo berserah huhut mangido pangurupionna. Songon penyair Sapardi Djoko Damono di bagasan puisina na berjudul Doa Para Pelaut yang Tabah menulis, lautan yang diam adalah sahabat kami. Dan itulah selalu diharapkan para pelaut. Pelaut andal sekalipun senantiasa berdoa agar laut tetap bersahabat dengan mereka. Boido tabayakon amang inang betapa ngerinya para pelaut jika laut mulai memberontak lalu mengganas menjadi prahara. Dalam keadaan semacam ini, dang adong nanggosa dan aboy tandalhon asing ni debata. Berdoa kepada Allah menjadi hal yang sangat logis karena mereka tidak lagi dapat mengandalkan kapal mereka, keahlian mereka, akal mereka, tetapi yang dapat diandalkan hanyalah Allah, satu-satunya pengharapan. Sian sairi boido nong tabegena kaning amang inang pataridahon. Debata sebagai pribadi na boi mangalusi tangiang niak kapelaut. Debata na boi menenangkan kecemasan nasida. Marhite mangalehon ketenangan di badai yang menggelora. Sahatuna mangalehon ketenangan tu gelombang na macai dahsyat. Tu halak na bekerja sebagai pelaut, heado mengalami serangan ombak dot badai. Di situasi na songonon, dang adong naboi diandalhon, dang adong naboi di baga-bagahon, asing ni debata naboi meredakan ombak. Tung mace godang do nambahin hita targogot di Portibion.
Suang songoni nang di pardalanan ni ngolu ni huriata. Na parjolo dung sentralisasi keuangan di huriata KBP. Patu paut tado jambore sekolah minggu 25 Juni nanang roon di minggu on. Di botohamu doa mang inang beberapa hari nong salpu. Di pabotohon ketua panitia inang tung otik dope. Aka tenda-tenda nalao si pakeon tu sekolah minggu. Sian dia do luluota. Nunga mace maol amang inang alani sentralisasi keuangan HP budget sian pusat ido na ikon pakeon ni panitia. Alai moliate di debata. Hamu tong do parsidohot manupahi. Asa denggan pardalani jambore sekolah minggu. Songon pardalani kegiatan sekolah minggu ta di masa liburan. Macai luar biasa kepedulian ala sekolah minggu sebagai aset ido natuk margogoyhon huriata asa boi mangolu jalan mangula di bagasan hapor syaun. Napa duahon suang songoni nang Jetun Games naposo bulung huriata KBP. Mace maol do lalu mangalului danaon. Aletong do marhite hagogoon na siyan debata. Na mangula marhite panitia songoni nang hamu akka huriana na toktong manupahi. Boydo otik-otik tarpapungu. Sahatu nanaing patupaon di tanggal 1 Juli 2024. Godang do aka anak kota nasoboi lulus memasuki perguruan tinggi negeri ternama. Ala kapasitas penerimaan nama Aceh terbatas. Namambain mahiu hami akan natoras anakon. Ala terpaksa ikon pabor hatota tu perguruan swasta. Dohot biaya na timbu. Alai dang mabiar hita. Ala adong do hagogo on hita. Natuk boi manal puhon galumbang na macai dasyati ima tuhata Jahoba. Macai mabiar do au amang inang holan mambege suara udan rintik-rintik. Na boi berubah gabe udan na macai doras. Laos tarotokan duau. Masa manian banjir bandang. Godang maakadongata ruasta. Na aguan mata pencarian ala ladangna terendam banjir. Songon na masa ditarutung ima kebakaran. Na menghabiskan hampir 3/4 aka par 3. Ale moliate di debata. Ala panupahion muna amang inang. Di aka dongata na mengalami kesusahani. Di sido di lehon hamu hagogoon asa boi tarpatupa dalan haluan. Alani godang do jalamar ragam do badai nata adopi di partikian waingon holan debata sabing do na boi mangalehon keteduhan na boi mangalehon kenyamanan pataridahon holongna asaw nang putus asa mandele hita. Asaw nang holan tarotokan hita. Marhite na jojo hita. Dina mangendehon endeon. Dakuboto boydo parmusik. Laho melantunkan endeon di tengah ombak. Asarapak mahita mangendehoni. Di tengah ombak dan arus pencobaan hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagai
tonga-tongani hagogot kai amang inang ganup ari jojo mahita tu debata ala holan ibana do naboi mangalusi hagogot kai jala patupa dalam haluar. Amen. Martangyang mahita. Ale debata ama anak doto di Purbadia debata na toktong makaholongi hami mula di mulana satrodi saleleng nileleng na mace mangulu do to dinami ale Tuhan dinaboi hami rapak marparsoran doto di ibadah minggu popat tondung Trinitatis di HKBP Bandung Reformanda tutu sianodo godang aka pembaharuan jalabowi nang hami ale Tuhan marparange ne baru marngulu ne baru imangulu na toktong mengandal honho di godang ni galugbang na huadopi hami ganup ari ale Tuhan di ulang tahun 10 tahun zending di tonga-tonga ni Bandung Reformanda nunga godang aka kegiatan na pinatupan ni nasida ima lau patupa kunjungan pastoral tuaka na terkena narkoba suang songoni tu lapas parupuan tu lapas laki-laki pelayanan tu orang dengan gangguan jiwa suang songoni ale Tuhan manupahi ulaon diakonia songoni nang patupa ulaon mangurupi zending dada holan di zending 10 tahun zending di Bandung Reformanda ale secara keseluruhan di ulang tahun 125 tahun zending HKBP parsido hoddo nang nasida manupahi ulaon ulang tahun zending 125 tahun tarlu mobi paborhaton 12 misionaris tu Afrika Imadare Salam Rwanda Botswana naneng patupaon mulai di tanggal 3 Julion sahatu sataon aka anak konami bahkan lobi posdorohanami sudah kontribusi ni Bandung Reformanda melalui huriam HKBP Menteng Jalan Jambu na patupahon mangalului dana marhite merchandise boi mardalando denggan di bagasan asidot holong ni roham positu turohan nami nang di hari libur ni anakon nami boi anakon nami sekolah minggu patupa berbagai ragam kegiatan ale Tuhan asa boi menyegarkan haporsion nasida suang songoni ale Tuhan memberikan keteduhan ketenangan ala nungatung maceloja akka yanakon nami na marsikolai asa adong ale Tuhan nang tiki boy marsaro dot akka dongana sekolah minggu na asing. Hubwa kami nang di bagasan tangyang nami ale Tuhan Reformanda besar bersih sehat dohot rapi naneng patupon di tanggal 20 Juni oma patuluson uloni mardalando denggan di bagasan asi dot holong ni roham suang songuni pesta puncak perayaan bulan zending malam puji-pujian di Minggu 30 Juni 2024 oma patuluson uloni ale Tuhan mardalan di bagasan asidot holong ni roham macelasi tuturo hanami ala adong ruas ni huriam namarlas ni roha ala ni ulang tahun hatu tubuh ale Tuhan pos dorohanami tu ale Tuhan homa manabai gajang ni umur hai pason dot las ni roha suang songoni ale Tuhan na padona sapar sahiton nang parmaraan songoni nang alani ulang tahun pernikahan homa toktong na mangmasu-masu asa parumot agon ni nasida gabe rumah tangga hasea halomuan ni roham hubwa kami akadongan ina nama balu akadongan duda yatim piatu homa paposon rohan nasida marhite na toktong mencukupkan kebutuhan ni nasida siganup ari jalalasi tuturo hanami tuho ale Tuhan di ulon diakonia ulon marturia ulon kononia marhite aka kategorial suang songoni sentralisasi keuangan
di tonga-tongani huriam HKBP Bandung Reformanda meningkat sian 46 juta tu 56 juta. Pos rohanami masih rup-rupan masih tukol-tukolon nasida asa sude ulon di tingkat huria resort distrik bahkan hatopan boi mardalando denggan. Alani pasu-pasu sude naniula ni tangani ruas ni huriam sebagai ASN P3K swasta suang songoni nang aka ulaon-ulaon nama ragami homa mamasu-masu saluhut naniula ni tangan amanami inanami asa boi pabor haton iana konna tu perguruan tinggi tu TK PAUD SD SMP SMA suang songoni universitas swasta asa unang adong anak konami na tercecer ala suadong ale Tuhan materi laho pabor haton nasida ubwa kami di bagasan tangyang nami amang pandita resot nami amang pandita Burhan Sianturi Rab dot amang Erhan suang songoni aka bidang sosial kononia marturia diakonia kategorial nang parlado homa mamasu-masu saluhut naniula ni tangan yamang pandita resort fungsional dohot parlado manugunogu akaruasna asa toktong gabe ruas na burju na toktong syoloiho leon gajang ni umur padon muna sa parsahito nang parmaraan sonang so haribu-ribuan muladong na di bagasan parsahiton ale Tuhan apehon matangan muna badiai laho mangalehon hamalumon di nasida muladong na di bagasan arsak ni roha apu 5 nasida ale Tuhan asa sonang so haribu-ribuan nang diarak-arakan nalo gabe pareses amang pandita resot nami homa patuluson uloni mardalan di bagasan asi dot holong ni roham ali Tuhan pasu-pasu masudia ka program-program di tahun oikumene inklusif asa sude uloni mardalan dot denggan di bagasan asi dot olong ni roham molo adong na di bagasan arsak ni roha ale Tuhan ruas ni huriam na soboy hugari hamiganup marsada-sada homa na mga puli suang songoni pesta zending di tanggal 30 Juni lau pabor haton akka anak konami nagabe misionaris tu Afrika homa patuluson sudia kanarikot si pakeon secara mental secara spiritualitas dot amina mendampingi OP Porus Kadep Marturia Kepala Biro Zending songoninang Departemen Diakonia asa tulus mardalan uloni di bagasan asi dot olong ni roham songoninang huriam naneng dapotono nami di Afrika Rwanda Botswana Dar es Salaam Oma manjakon nasida dohot manjakon hami sonang so haribu-ribuan pasu-pasu pamareta nami di namangluhon sude masyarakat di Sandok Indonesia asa tercipta kepemimpinan yang bersih dan berkeadilan bagi semua orang. Suang songoni OP Porus, amang Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Kononia, Marturia Diakonia Rabdot Sudia Kapareses, Pandita Resot Ulwani Huria, Guru Huria Bible Pro Diakones Evangelis, Penatua, sonang suaribu-ribuan marmudu-mudu sudia akaruas di Huriam, na burju, na toktong mangoloiho asa toktong tuho nasida mar pangusadian jumlah urasia misian rusa panglosyon nami mate Yesus Kristus jalo matang yang namion amin tapuji ma tuhata mare demahita los tapasahat ma peliata tu debata Ibana
kon ayat sada. Tu debata do pakirimoki di tanah laut nang hawang-hawangi hibanado haposaki tong-tong do diramoti kaki torope maramana hopiau debataki dosumarihona posrohaki seorang dua ibanado naman Tatangiyakon ma peliata tuado pani debata martangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroruani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauli utus upasat hami masya na nilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami aslam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasarani lehon mi tondironi pamataku osado gogoki prodi saluhut artaku di Banua Gijang, saya pinarbadia ma guarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham, di Banua tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna haraja dohot agung rodi asanga Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim amen. Horas Madhita Sudi.
Tu debatado paki